Maluhod po ang gabos sa pagpuon kang nobena ni Ina. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Pagsulsol nin kasalan. Kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tao man na totoo. Kagibo asin kagtubos niya mo. Nagsusulsol akong gayo nin tudok na pagsulsol nin pagkasala ako sa imo. Hulikan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin hulitan na mumutan ta ka ikaurog sa gabos. Kaya naguhulaw na ako ning tutuong paghulaw nin daina pagkasala liwat, asin nin paglikay kuman sa mga pag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ako sa imo. Naguhulaw man ako nin pagkumpisal, asin nin pag-utob kuman kan mga penitensya, na itutugon sa ko nin pagkukumpisalan kong padi. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko asin ang mga gibo ko, pati ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako kan pagkahirak mong daing kasagkoran. Tay papatawad mo sa ko iyan, huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin tay tatao mo sa ko ang mahal na grasya mo na iyong kong ikalikay, sa maraot asin ikapagdanayon sa marahay sagkod sa pagkagadan ko. Amen. Bukahon mo, Senyor Diyos, anyoso niya mo gabos, sa pag-umaw may pagbantog, kangaran mo ang nangungurog. An puso mi hugasan man, kandigtang mga kasalan, anhuna-una siriman, sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo an puso nin mga tao, sa pagkamaot sa imo, kan pangadji nin rosaryo, kan maliputok mong ina, si Birhen Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agha. Ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mo mabantog, sa gabos pang mga santos. Huling kasantos-santusan ang aki mong sinanglitan, pagka-Diyos kasaruman nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay asin ang aghade, sagkod sa ding kapinunan asin ding katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, udaing kasagkora na ilaw, ama ka kanikaduwang persona, ilaw na sinanggitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan ni ding katapusan, hulikan pagwaras mo pati pagbugtaki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan ng kamahalan. Liwanag asin kalangkawan sa pagkanyang totoo, kan bugtong mong aki. Inang kasantos-santusan asin bantog na esposa, kan Espiritu Santo, magdalita ka mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kairakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya nin kagurangnan tan Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa kagurangnan. Kairakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga iriyas na magpakamit kan totoong karahayan, pati ni kahirak mo sa muya ang sa mong hinahagad kaining nobena, kung magkanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Umaliligo na prinsesa, aki kan Diyos Ama, pinagtarataraka ni Gabriel pagsugua, an aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaorok sa mga babae gabos. Pag-umawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kitong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman mo niyan, magkagurang man. Amen. O kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika ang pinagkanigo, na inaakan aki kan Diyos, na daing kasagkoran, na itinaw sa imo ang pagkamidit, asin kaliwanagan na ikaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, napaliwanagan man kami ngunyan, nabuhay pa asin sa oras ni sa mong pagkagadan. Asin tawan mo kami nin bagsig na sukat ikatumang niya mo, sa mga kaiwal ni sa mong kalag, tanganing day kami mapanguyo, umadayaan kan sa indang mga pagsugot,
asin magsarigiraray ang samong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamot sa imo. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya. Ang kagurangnan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Upalada na Maria, esposa ka ni Espiritu Santo, pinagpatarataraka ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salming ang sa imong pagkabirhen. Pagumaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kitong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O kagurangnan niya mong kasanto-santusan na Birhen Maria, pinili ka ni Diyos na daing kasagoran. Nakikimahera kami sa imo, na dahi mo kami suhayan sa orasin sa mong pagkagadan. Na ipaharayo mo sa mo ang tibaad ng kapangyarihan sa mong kaiwal. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya. Ang kagurangnan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami makasaalan, pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. O ina, kan Diyos Aki, babaeng urog kabini, pagalang man ibinati ni Isabel Simungani, ika anurog kapaladan sa gabos kay ning kinaban, pinili ka na iikan kan aking kan Diyos na mahal. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kitong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Birhen Maria, hulitay ka ang piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinakapano ka nin grasya, siring man ay kaherak mo sa oras nin samuyang pagkagadan, na ipagwaras sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamuot, tanganing humamisa sa mo ang tibaan ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ika ang ilaw, ina ko, paliwanagi kan grasya mo, ang puso nin mga tao, butungan na mapas sa imo. Pamibi sa ikasyam na aldaw. O Birhen Santa Maria, o ina kan Diyos Aki, ilaw na pinili siring sa aldaw, poon pa kan kainot-inuting gayo, ninurog kalinig na pangidam sa imo. Magdalitang ikahirak mo, na manultulan mi gabos, anaagihan na dalan na itinuklo sa muya, gibo ang kabanalan, siring sa kamugtakan, asin kapaladan na pinaniguan sa muya nin mahal na Diyos. Asin aninahagad niya mo kaining nobena, sa dakulang galang, asin kamurawayan mo. Amen. Ama niya mo, nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanan sa aral daw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tara, kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, as inurog pakarahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kami makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghinagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, asin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kitong pag-umaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. Gozos Nuestra Señora de Salvacion. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon,
napaalaw na sumirong, magdalita mong lilingon. Ilaw mo ang linalaong, sa sakit simo surugon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa kalangitan nin angheles kabanal-banalan. Sa mabagsikon mon ngaran, ang impyerno tinatakigan. Minasarig ang kinaban sa pagsurog mo pagtabang. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panunin grasya, burabod na pararanga. Apostolis Patriarkas, gabosimo na ginhawa. Ngaran mo abdon misana, pagtabang mo nakikita. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang panunin bagsik kan ehersito sa langit. An impyerno, an impieles, sindagabos na nanaki. Masabi ang simong bagsik, urog na sa nannarig. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakabangraw sa lawodin kadagatan. Ang tawong nangagsasakay, kunyaon sa kandalan. Umapod sa iyong pagtabang, daing liwag maagaw. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka nin mga kastilyo, ang pagsurog pagtabang mo. Ang nakakusog na gayo, orog sa mga diboto. Ano mapod kan ngaran mo, day nanggad maano. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw kang nakakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuhan, masabi ang simungaran, makakaligtas giraray, minsan ang napapandungan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilaw ka sa puso nin mga tao, na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo, na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan simong bangraw kaming mamakasalan, kan simong mantos ang kuban, haritugoting masuhay, kundi umibang mag-umaw, duman sa kamurawayan. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ilawi kan simong pag-ampon asin pagkamaherakon, magdalitang padanayon tayuming linalaong. Ang bagsik nin Diyos na poon na sagabos para ampon. Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antipona. Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-hera, surugaan ang mga maluya, rangaan ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang mga kapadean, danguga ang mga babaeng deboto sa imo, asin ang sa imong tabang mamatean kan gabos na nag-aarang sa imo. Tugote ako makapag-umaw sa imo, Birhen di Salvasyon. Tauan sa mo ang bagsik laban sa mong mga kaiwal. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon. Andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen di Salvasyon, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas malugod kami sa kasakitan ngunya na panahon. Asin makamtan miyan kaugmahan na day kasagkoran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawin in pagdusay. Birhen inang mapagampon, ina akan Diyos, pinangidam dayong kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban. 12 gatos na taona na ikawuyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro, para sa karahayan kan sa mong mga kalag, na iwinaras mo sa mo, poon ikaapudon asan arangon sa ngaran na Birhen di Salvasyon. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sakod paman. Panukan grasya asin kagayonan. Ikaan panagmingan sa mong mga pamilya. Haleas sa muyang mga banaan, ang mga maraot na gibon ng demonyo, asin gibuan sa mumruna na paraiso ni kabanalan na Kristiyano. Sa irarong kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana nin mga aki, ang espiritu nin pamibi asin ang gibong herak sa kapwa,
Kami gabos danay na dumulok sa imo. Asin nangangako na lion mi an anuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang puna ang mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan. Ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan ni buod. Sangkubigan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katulinungan. Bendisyon niya ang samong mga rugari. Ang gabos niya mong pinagmuwa, ang samong kabuludan asin kabaasan. Ang samong mga tinanom na ginikanan ni samong kabuhayan. Sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsurog. Magdanay lugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo. Para sa kamurawayan ka nama, kay baka aki asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kanit mga panahon. Amen. Sa ngaran ka nama asin ang kanaki, paten kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos marhay na hapon po, ang misa po niya tungunyan, may kasabay na intensyon, pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Casa Vera More, Mr. and Mrs. Nelson and Maria Teresa Nolial and family, M. Wap, Mr. and Mrs. Udena and family, Desir and Arrow family, Desir Altabano family, M. Wap 2, Ranela Amada Capa, Nelma Mangampo, Larry Oy Corbilla, Ivy Corbilla, Nelia Santos, Ed and Annie Guzman and family, Renedo family, Claudio Rodriguez and family, Isedra Claudio, Maria Carina Consorte, Julius Cruzat and family, petition offered for healing and recovery of Dylan Contigno Montalvo, special intention offered by Mr. Andoy and Mrs. Arlene Mancera and family, asin sa pagpamibikan gabos na kalag, urog na sa kalag ni Hernando, Ramona, sa gabos na kalag dulot ni Mr. and Mrs. Eric Arrow and family. Individual sponsors offered by Juana Flores, Henry Daco, Jemmarie Bergais, Emilda Climacosa, Louis Janedine Ramirez, Maricel Cardano, Jenny Brillante, Rosalie Consulta, Catherine Ekal, Sandra Padua and family, Luan Herman, Josephine Basco, Andres Glenn Cruel, Christian Bonavente,
John Clifford Tinio, Shialin Apalit, Alona Bonavente, Catherine Clavecillas, Milagros Cantes, Myla Regalado, Jonalyn Basco, Sandro Sirafica, Bojo Crosilio, J.Ann Mirador, Marites Malaga, Camille Borbor, Araceli Sirafica, Edward Chan Conde, Roseanne Colot, Maricel Madrilejos, Giselle Calzada, Cheryl Bueno, Honorable Cheryl Capus, Mary Jane Duran, Zinaida Carpina, Maria Teresa Arellano, Mary Grace Bonnevie, Jose Casitas, Noel Tuazon, Maria Esther Cid, Michelle Bragais, R. Capus, Gizamen Llaneta, Benjamin Peñalosa, Emma Rose Basco, Amelia Borlagdan, Annalisa Cortuna, Francia Villanueva, Venus Albaniel, Genevieve Clariño, Risa Canosa, Wilhelm Reyes, Charito Bungon, Hilda Busan, Mary Ann Rodriguez, Jane Valenzuela, Marisa Celestial, Francis Kate, Camilo de Vera, Abner Cargulio, Maris Sherva, Charlene Ocampo, Lenny Romero, Mayet Cancilao, Teresa Zapanta, Emelita Cargulio, Josephine Florentino, Trixie, Evelyn Siliona, Mark Angelo Carpina, Joel Siriola, Irene Fahot, Raimundo Mahinay, Norma Cancilao.
Diyos, marhay na hapon po, sinugabos, banwaan ni Diyos. Ngunyan po yaon kita sa ikasyam na aldaw kan misa nobinaryo para sa kaumawan sa kapiestahan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. An misa po niyato, pamamayuhan ni Reverendo Padre Lawrence Brihino. Matindog panggabos para sa pagpuon kan banal na misa. Mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban, maumang mag-awit sa kagurangan. Maria sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Maria sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban, maugmang mag-awit sa kagurangan. Maria sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Maria sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka nama, patinaki pati ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangan tam pagkamot kan Dios, asin ang pakisumar kan Espiritu Santo, mapa sa idugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon mga tugang. Diyos, marhay na hapon man po. Especially sa mga nagsisimba, nalipas sa ibang lugar, welcome po sa harong ni Ina. Mga tugang, sa Satuyang Diocese, iyon ang ikasyam na aldaw, kasatuyang nobinaryo, bilang paganda sa kapistahan, kang patrona, kang Diocese of Legazpi, Nuestra Señora de Salvacion. Asin ang bilog na simbahan, ngayon mga nagsisilbrar, kang solemnidad, kang pagsakatan kay Maria. Lugod ang mga okasyon na ini, padagos na mag-inspirar sa satuya, na magtangad sa satuyang mahal na ina, nga ni siyang arugon. Asin sa misa man ini, hinagad niya to ang tabang ni ina, nalugod ang satuyang mga pangajion, ang mga kamautan na satuyang puso, makabot sa Diyos, makabot sa kalangitan, sa pagkan sa iyang intercession. Ngayon mga tugang, bilang paganda sa banal na selebrasyon na ini, ramdamon ta managidibong kasalan, asin sa bakpakumbabang puso, hagado niya itong pagpapatawad kang kagurangnan. Sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dane na Berhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakapimibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugot sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong makasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan,
in excelsis Deo. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga, katuninungan sa mga tao, marahay at buo. Inuumaw mi ka, inurukyaw mi ika, sinasambangi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka. Uli kang dakula mo, kamurawayan. Naturang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Nagurang na aking bugtong, Yesu Kristo, nagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kang kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kang kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Ay kasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan luro, kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamana sa ding kasagkoran, si Beren Maria, ina kan sa imong aki, isinakat mo, hawak kasing kalag sa langit na kamurawayan. Tawan sa mo ang paglaw mo, sinitugot mo na kaming makaiba sa iyong kamurawayan. Ininagadya mo sa tabang ni Kristo, kaguranaya mo sa imong aki, kaya ba mo sin Espiritu Santo na bubuhay sa nagahade, Diyos sa panahon na ding kasagkoran. Amen. Matukaw po. Himateon po niya to, aneno at nababasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Danga nabuksan ang templo ng Diyos sa langit, kaya nahiling ang kaban nintipan ng Diyos. Nagkaigwa ng mga kikilat, hagubhob, daguldol, linog sa kamakusog na oran nin yelo. Danga nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit, sarong babae na nakagubig nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukuronatan nin 12 bituon. Siya bado saka nagpapakurahaw sa sobrang kulog asin sakit nin pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit, igwanin sarong dakulang dragon na color pula. May 7 payo sa kasampulong sungay, asin may korona ang lambang payo kaiyan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang, kan mga bituon saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali nang mangaki. Tanganing halonon anong boy, pagkamundag kaiyan. An babae nangaki in lalaki na iyoan magahade sa gabos na nasyon na may kapot na pamakol sa lansang. Alagad inagawan aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalagtadan, sa lugar na inandam para sa iya nin Diyos. Tanganing atamanon siya,
duman sa laog ning 1260 aldaw, dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin kahadean ni sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan ni sa iyang Kristo, hulitaan para sumbong kan sa tong mga tugang, an para sumbong sa atubang nin Diyos, aldaw banggi, ihinulog na hali sa langit. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio iyupuan simbag. An reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nagsasamnuhan nin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Nobya kan hade, hinanyugaan sa kong sasabihon, lingawan mo ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga kadugo. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Mamauton kan hade ang sa imong kagayunan, siya ang sa imong kagurangnan, siya kaya kuyugon mo siya. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Mga tagatero, magdara sa imonin mga regalo, mga tawong mayaman, magmamawot na mawilihan mo. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Sa kong hade, magkakaigwa kanin dakula na aking lalaki, an masilihid bilang mga hade sa mga ginikanan mo, asin gigibuhon mo sindang mga pamayo sa bilog na daga. Ang reyna nakatindog sa tuo mong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad ang totoo. Si Kristo binuhay liwat sa mga gadan bilang patotoo na bubuhayon liwat ang mga gadan. Hulita asiring naan kagadanan nag-abot dahil sa rong tawo. Siring man, ang pagkabuhay liwat nag-abot dahil sa saro man na tawo. Kiadan, ang gabos na tawo nagadan, siring man ki Kristo, ang gabos na bubuhay liwat. Bubuhayon ang lambang saro sa sadiring panahon na talaan sa iya si Kristo, ang enot sa gabos. Dangan ang mga tawong sa diri ni Kristo, sa pagdatong niya, dangan maabot ang kataposan, dadaugon ni Kristo ang gabos na kagsakop, ang gabos na otoridad, asin kapangyarihan na nasa kalangitan. Saka itatao niya sa Diyos na Ama ang paghahade. Hulita dapat maghade si Kristo, sagkod na ang gabos niyang kaiwal, ibugtak ni Diyos sa irarom kan sa iyang mga bitis. Ang huring kaiwal na dadaogon iyo ang kagadanan. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa king ebanghelyo ni sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakali si nagkaperang aldaw, nagandam si Maria, asin hidaling nagduman sa rubanwaan sa kabubuldan in Huda. Pagdagos niya sa ni Zacarias, nagtunggalang sa ki Isabel. Pagkadigog ni Isabel kang pagtunggalang ni Maria, huminiro ang aki sa tulak niya. Napano ka ng Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram ni makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan ng aki na dinadaramos sa imong tulak. Sisi ko na pagsungkuon kang inanin sa kong kagurangnan. Kulit apakadam ko sa imong pagtaunggalang, huminuro sa kaguma ng aki sa kuyang tulak.
paladan ka, taragtubod kang mautob ang sinasabi sa iyo o sinabi sa iyo mo ning kagurangnan. Nagsabi si Maria, ang sa kong puso nag-umaw sa kagurangnan, ang sa kong kalagdag ugma sa Dios na sa kong paraligtas. Kulitin niling niya ang kapakumbabaan sa iyang uripon. Pungon yan, apod akong paladang kagabos na kapag-arakian. Kulitaan makakamhan, guminibo para sa dakulang mga bagay, asin banal ang sa iyang ngaran. Ang sa iyang pagkahirak niya sa may pagkatakot sa iya sa gabos ng kapag-arakian. Nagpailing sa ning kusog ng sa iyang kamot. Winarak niya ang mga pangubaw-abaw, sagod ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono, kamang mapangyari, asin nilangkaw ang mapakumbaba. Binasog niya nin mga marahay na bagay ang mga nagugutom, asin nubol niya sa kadaian ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel sa iyang banwaan, sa paggirumdom sa iyang pagkaherak. Siring sa tinaram niya sa satong mga ginikanan, kay Abraham asin sa gabos niyang kapag-arakian sagkod paman. Nag-erok si Maria sa kay Ban Isabel, salog ng mga 3 bulan, daga nagpuli na siya. Mga tugang maray na bareta ka sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. 2 years ago, may sarong obispo na nag-istorya manunugod sa 2 lalaki na sobrang mag-amigo. Saro sa mga rason nga ta magbarka daw silang maray, yung sa idang common hobby na yung pagkawat ng tennis. Minsan, matapos din na magkawat, nag-oristoryahan sinda. Sabi kan saro, amigo, hingawahon ta na magkikitang marhay na tao asin maray na Kristiyano. Kaning pag nagadan kita, mapapaduman kita sa langit. Pero sabi niya, huni ang hurunta. Kung sisay ang mainot na magadan, asin makaduman sa langit, ipangako ta na mabalik kita para sabihan ka o sabihan mo ako kung ugwaman ng tennis o nagkakawat ng tennis sa langit. So magbarkada, nag-agree. Aga naglipas sa panahon, susaro sa mga amigo, inatake sa puso, biglang nagadan. Inarumduman kang nawalat na amigo, ang sindang huron. Sabi niya, ano daw kung mababa siya o kaya babalikan ako para ibarita kung nasa langit siya asing kung may tennis sa langit. Naglipas sa mga aldaw, daiman. Hanggang sa banggi, sunatatadang amigo ng aturugan. Asin duman sa pangiturugan niya, nagpeling sa iyang amigo, asin nakipag-istoryahan sa iya. Sabi kang nainot na nagadan, amigo, may dara kong barita sa imo. 2, good news, asin bad news. Sabi kang lalaki, sunawalat na lalaki, no? Ano ang good news? Sabi niya, good news, sa langit may karawat man ng tennis. In fact ngaya, urual daw may pa-tournament duman. Maugmahon nga duman. Yan ang ngayang bad news. Ang bad news ngaya, ta sa aga, ika ang malaban, ika ang ka-entra. Tubot sabiyon sa aga, magagalan naman siya. Mga tugang, how do we face or we receive death? Sa mga pag-iikot ko sa mga barangay, minsan may naghahapot ako ng 2 bagay. Hahapoton ko. Si isa sa indo ang gusto nung mapasalangit, mairitaas kang kamot. Ang paduwang hapot, si isa ang gustong mapasalangit, ngunya na, abo na mag-itaas kang kamot. Mga tugang, magayon po na sa satuyang mga pangarap, sa satuyang bucket list, niyaon, klarado sa satuyang, conscious kita, nasa listahan ta, na sa katapusan ka sa tuyang buhay, mapasalangit kita. Pag mga aki pa kita, dakul kitang gustong gibuhon, dakul kitang gustong maabot, makapagtapos ng klase, kani makahanap ng maray na trabaho, pag maray ng mga trabaho, dakul ang sweldo, makapag-travel, gigibuhon sa mga makakapaugma sa tuya. Di man marot yan.
Pero sana habang nangangarap kita kan mga bagay-bagay na kinaabanon, as in nangyayari sa kinaaban, tita paglingawan, ang pangarap man para sa tuyang mga kalag. Pangarapon ta na maging marhay, pangarapon ta na maging matano sa sinbanal, kanya pag-abot kang katapusan kan buhay ta sa kinaaban, mapapadumang kita sa buhay na daing kasagkoran. As in, ang good news, posible iyan. Dahil taenot na, nasa tuyang kagurangnan, nagdusay kang sayang sa diri, nagtius, nagpagadan, as in, nabuhay giraray, hali sa magadan, suminakat sa langit. As in, nagkapistahan ta, ang pagsakatang kay Maria, bakulang okasyon ni Maria na pinagsisilibar ta. Kundi sa man na momento, sa rong katotoohan, na sana maka-inspire man sa satuya na maglaom kang buhay na daing kasagkoran. May pagkakaiba po ang ascension, asin, assumption. Ang ascension, iyo ang pagsakat na Jesus sa langit. By his own power, nagsakat siya, nagbalik siya sa iyang ama. Si Maria, tao, biniyayaan sa nakang Diyos. Di siyang kapasidad na magsakat sa langit on her own. Ang nangyari sa iya, assumption, pagsakatan, isinakat siya sa langit sa kapangyarihan kasi ang aking sa Jesus. Magrani kita sa Diyos, magrani kita kay Jesus. Nganing si Maria, si Ringki Maria, isakat man kita sa langit sa ngapit na panahon. Sa theology, may pinaghahapot. Kung si Maria, nag-agi ng kagadanan. Tas sabi sa dogma, na preserbar ang sayang lawas, as in sakat sa langit, lawas asing kalag. May nagtutukdo, na sabi kang iba, si Maria nag-agi maning kagadanan. Siring na si Jesus nga mismo, nag-agi mo na ning kagadanan bago nagsakat sa kalangitan. Pero sabi man kang iba, may tigapod na dormisyon na nagkaturog sana si Maria na din nag-agi ning kagadanan as ininakat sa langit. Pero ang punto mga tugang kang okasyon ay, bako kung nakiturog muna siya o kaya nagadan muna siya, kundi ang punto is assumption na siya isinakat sa langit. As iniman nagutog mga tugang ang mag-inspirar sa satuya. Gusto tang mapasalangit. As in, ano man ang satuyang ginigibo para kita makaiba sa kagurangnan sa kalangitan. Biyaya ang kaligtasan na daradara na Jesus. Pero importante ang kooperasyon kan tao. Ngayon sa Jesus, tagapagligtas, pero ang tao dapat man may ginigibo para sa mailigtas. Tugutan siya, o tugutan niya, tugutan ta, na mailigtas kita kan sa tuyang kagurangnan. Si Maria, inako na bulanos ang sayang aki na sa Jesus, bilog niyang buhay. Sa satuyang ebanghelyo, nadagog niya to ang pagdalaw ni Maria sa pinsan niya na si Isabel. Na kung saan, ang duwang babaeng paladan, binindisyonan kang Diyos, nagsabatan. Pero sa pagsabatan ka duwang babae, may duwa man na aki, nagkaigwa ni encounter. Si Juan nasa tulak, ni Isabel, as in si Jesus nasa tulak ni Maria. Ang presensya ni Maria sa harong ni Isabel, nagtaon ng kaugmahan kay Isabel, not only because presente sa pinsan niyang si Maria, but because namatian niya ang presensya kan tagapagligtas na niya umpasa sa iyang tulak. Mga tugang, ang kamuruwayan, ang kaligtasan, posible sa nang makamtan pag niyaon kita sa kagurangnan, asin ang kagurangnan niyaon sa satuya. Magayon po tamang-tama
na sa satuyang mga aldo na paghanda sa kapista ni ina, nagabot man ang imahen kining Nazareno, si Jesus Nazareno. Nagpapagrum sa satuya na si Maria ang sa iyang trabaho na darong kita sa iyang aki na si Kristo. Si Jesus Nazareno, nagpaasang kang krus, nagtios, nagpagadan, bumalik sa iyang ama, nganing kita, nanyaon sa kinaban, pag kita man magadan, may posibilidad na makadumang kita sa kalangitan. Mga tugang lugod, padagos tang hagado ng biyaya kang Diyos, nagabus kita, siring kay Maria, papaduman sa kalangitan. Gusto po nidong mapasalangit, siyempre, iyo. Ang apot ko, siya ang gustong mainot sa saindo. Matindog po ang gabos, asin sa tuyang sarabay, ipangadji, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagibo kalay sing kadaga, asin kay Kristo at bugtog niya, asin kagurang nanta, pinagidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, ipinak ni Virgen Maria, pinasakita ni Poncio Pilato, pinarako sa krus na gadan sinulubong, huminilig sa mga dan, sa itulol daw na buhi liwat, susumuksartan, isinakat sa langit, nagtutuko sa tuon Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa pukom sa mga buhay sin magadan, nagtutubay ang Espiritu Santo sa banal simbahan na Katoliko, sa pakinabang ng mga santo, sa kamaring mga dan, sa pagkabuliwat ng mga dan, asin sa buhay na din kasagkoran. Amen. Mamibigit ang munya sa tuyang Diyos ang nagpili kay Virgen Maria, pinakaurog sa mga babae gabos. Tanganing maging ina kasi yung namumutan na aki, as ina niya to gabos. Seraron kasi yung manto kaya tinabagan bilang patrona ka San Judicis sa probensya ng Albay. Lugod sa pagay siya mga pamibi, madarang gabos sa pagkahirap ng Diyos. Ang sabag niya to sa lamang pag-arang, kagurang nan bendisyon na kami, huli kay Virgen Maria. Kagurang nan bendisyon ni kami, huli kay Virgen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaban, orog na digdi sa Diocese kan Legazpi. Tanganing may pahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamuot sa mga duka, mga familia asin mga jóvenes. Mamibi kita. Kagurang nan, Maria. Ang gabos na mga lideres sa estado asin sa saradit na simbahan nin pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan. Mamibi kita. Kagurang nan, bendisyon na kami, huli kay Virgen Maria. Ang gabos ng mga plano asin kamauotan kan Diocesan Pastoral Plan, maginguwa na maotob asin maging parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurang na, bendisyon na kami, huli kay Virgen Maria. Ang gabos ng mga nagdedeboto kay Virgen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman, asin mamatayan ang kaligtasan sa hawak asin kalag. Mamibi kita. Kagurang na, bendisyon na kami, huli kay Virgen Maria. Sa lipot na panahon, sa tuyang ipabot sa kagurangnan, ang sa tuyang mga kamautan, in a special way, sa tuyang pagpangaji, ang mga tugang niya ito nagsiselebrar kanseda mga birthday. Sining kay Ma'am Asuncion, ang sa tuyang PPCLA co-chair, na nagsiselebrar sa iyang kumpleanyo. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Virgen Maria. Mamumuto na tabang kami makasaro kay Kristo sa pagkan sa ina na si Virgen Maria. Dangugod miya sa iyang tingog kasi narugod miya sa iyang mga padara. Huli kay Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Pagpapala mo,
Tanda ng bawat puso, pagkatinibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkatinibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sidong atang maako malagot ken Diyos amang makakamuhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakyako ini mga atang kasamong debosyon, asin oras kami nagrurumdum kang gawin nalabalabing pagkamot kan sa imong aki, mapapusog kang paro ni Santa Maria Virgen, sa pagkamot sa imo sin sa kapwa, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin na sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat sa gurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigusin dapat, matano sin nakakaligtas, na magpayag kami ng pagtubod sa imo, na makangal sa kasugang kabus na santos, as nurog ng gayo sa pagramdam kay Santa Maria Virgen, pagpadakula kami kang ugay mo sa magayang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ribo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. Asin pinadanay mo sa mga panahon, ang balagi mong pagkaherak, kandunguman mo ang simong surugon sa iyang kapakumbabaan. Asin ito umulis sa iyang para ligtas ng tao, ang aki mong Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya hukbo ni mga angeles nagsasamba ka sa imong kamahalan, nagugma sa tubang mo sa good paman. Nagarang kami na pagbot mo na makasanong sa inda sa mga tingog, sa gumani magkariba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa iyong kamurawayan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Paladan hangin na digdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang banal, borabo ning gabos na kabanalan, kinamangatang namimibi kami, pabanala kang bon ka sa iyong espiritu, tanim para sa mo maging hawak ka dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpabaya sagkot sa pasyon, nagkwasin ng tinapasin pagpasalamat, binaak ini, asin sa iyang madisipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin magkakang kaini, tanin sa kuyang hawa,
na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan yung maningkal, sigarari pagpasalamat sa imo, itinuso sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabo sa sinmaginom kay ni, tanyang kalis kang sa kuyang dugo, kan bago asindan ay natipan, napapubuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipag-ibunindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na kaya kami nagrurumdum ka sa iyong pagkagadasin pagkabuliwat, nagdudul si mugurangnan, kining tinapanin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang as maglingkod sa imo. As sinagkakamera kami nag-aar na kami nagpapakinabang, kanhawa kasin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma ko garanan sa imo simbahan na nakalakap sa bilog na kinaban. Tayo malbos mo sa pagkamuot, kaya baka sa mong Santo Papa si Leo, asing ka sa mong namumuta na bispo si Joel, asing ka boss na klero. Siya naman giramdamas yung pagkahira sa mga tugang na nagturog sa paglamkang pagkabuhiliwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa mong lalawgon. Karakip kami na mimbibi kami. Tayo kay ni Santa Maria, Berena kang Diyos, kay ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kito pa nakapagayagaya sa imo. Magkana gumaging kraskan, buhiling kasagkoran, mag-umuwasin magpumarayip sa siring man, huli sakit mong si Jesucristo. Huli sa iya sin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan ka nakakaligtas na tugon na pinadod kan Diyos no ng kagalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo niyang ka sa langit, mabanalon ang ngaran mo, magdatongan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiling sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaro mo sa muyang hunian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mundo.
agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, na kami kigurangnan, waras ang balon niya mo ang katinunungan. Tayo tabang kasing pagkaherak, maginday taling ka sa kasalan, simalig ta sa gabos na kapuroy sawan, mantang kami nagahalat, kan mong paglaom, ang pagdato nga sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulit sa imoan kadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katinunungan niwalat ko sa Indo, ang sa kong katunan tinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga makasalan, kunay pagtubot kan sa imong simbahan, asin papagkanig na siya mapatunin sa magkaburo niyog, susug sa imong kabutan, ikananabuboy sa nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulong kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asina sa imong espiritu. Magpatinarong kita kang katinungan ni Kristo. Peace with you po. Peace with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaban, kami ning katuninongan. Maluhod po. O yes, Jesus, ang kordero kan Diyos, uy, nagpapara kang makasalang kang kinaban, palalim na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan bako akong maninigo anay ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang tinapay ng buhay, kunin mo, makibahagi. Ito ang tinapay ng buhay, kanin mo, makikisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan, tinunin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan, tinunin mo, makikisa. Yan ang dugong duman
dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. Ito ang saro ng bagong tipan, inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan, inumin mo, makiisa. Yan ang dugong dumaloy upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay lumigis. Mamibi kita. Kagurangnan ng sakramento sa muyang inako, makadalugod sa mo sa kamaruan ng pagkabuhiliwat. Sir na si Beren Maria, sinakat mo sa langit, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilus tuos misericordes oculos ad nos converte. et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancte genitri, Dignificiamur promissionibus Christi. Orimus, omnipotens per Deus, gloriosa Virginis Matres Maria Corpus et Animam, ut dignum filti habitaculum peci meretur, Spiritu Sancte cooperante preparasti, daut cuius que memoratione laetamur, espia impressione, absentibus males, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po saglit. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva Nazareno! Sa girari mga tugang, salamat po sa inyong presensya sa hapon ini sa loob kaining Santa Misa. Gusto ko po na special na banggiton ang mga supposed to be na mga sponsors sa hapon na ini. Ang Bureau of Customs, igwa po ng representative.
Amen. Ang LGU First District, ang Parish Pastoral Council, ang Strand Ministry, and the Youth Commission on the laity. And I was informed, so bago naling ko sa barkada ko, niya da so Imam RDO kang malinaw, niya po kamo. Di salamat tabi isa sa ito. As in, of course, gabos na sumaro sa statuyang banal na misa. Pagkatapos po kayo ng misa, susundan kang Grand Procession de la Luz. Barangay Council de kang Huroan. Nakaiba sila sa mga sponsors sa ngunyan. Pagkatapos kayo ng misa, gigibuhon, pag 4:30 ang Grand Procession de la Luz, Isalvacion, halidig di sa Huroan, pasiring sa Huroan Pierre. Pag alas 7 kang Banggi, iyo ang awit ng paglaom, choral singing contest, na duman naman gigibon sa Pierre. Asin pag alas 9 kang Banggi, magkakagawa ng Marian Youth Vigil. No, digdi po sa tuyang simbahan. Asin siring man, pakibanggit po sa mga kapamilya, asin mga, mga kamidbid, ang okasyon o rather ang mga schedule sa aga. Pag alas 4 kang aga, ang misa sa Deliwawa. Pag alas 5:30, sakay ni Ina, Maritime Procession. Pag alas 8, pag-abot po iyang kang mga sakayan, no magkakagawa ng sayaw ng pag-umaw, ang pag-welcome no, sa imahen ni Ina, duman manggirara sa may pier. As in, pag 8:30 kang aga, iyo ang ugma sa pagsimba. Ang Synodal Walk, pasiring didi sa simbahan. Sa mga schedule kang misa, alas 5:30 kang aga, igwaning pilgrimas, digdi. No, susundan ini kang novena, to Our Lady of Salvation, pag alas 6:30. As in another mass, ikadawang misa, pag alas 7 kang aga. Pag alas 8, magkakagawa ng novena sa Our Lady of Salvation, as in pagpakumpisal. As in pag 9:30, ang Pontifical Concelebrated Mass, napapamayang ka sa tuyang namumutan na obispo. Another mass naman pag 11:30. Pagkatapos, pagkahapon, alauna, magkagugiraran ng misa, alas 2:30, another mass, alas 4 kang hapon, asin pag alas 8, iyang solemn vesper, o inapod sa dala ng paglaom. Asin pag alas 10, vigil, no? Papamayang kang adorasyon nocturna. And the following day, August 17, segundo dia, the usual na schedule ka mga misa, digdi sa tuyong simbahan, no? Except may dagdag na amay pa, mas amay pa pala, alas 4, alas 5:30, alas 7, 8:30, 10 o'clock, alas 11:30, alas 1:30, alas 3, alas 4:30, asin alas 6. So kadakol pong misa, so dakol na pagpipilian, so pakisabi po sa inyong mga kapamilya, mga kamidbid na dalawon sina, no, digdi sa sayang harong, asin magipagsabayan sa tuyong pag-umaw, sa pagikang pagsisimba. No. Salamat tabi isa sa inyo. Ay, sorry. Salamat po, Father Lau. May idugang lang po ako. Not na impormasyon, may pagbabago po kita sa venue kan sa tuyang aktibidad ngunya nabanggi an awit ni paglaong choral competition asin an vigil, Marian Vigil o paghalat kan kapistahan sa aga ni kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion. So ang pagbabago, ang venue, gigibunta na lang po digdi sa simbahan. Sa sarong importanteng rason, kung ata niya to, di ko nabanggiton, pero digdi po niya to, ang desisyon, digdi na po ang venue kan sa tuyang competition, choral competition, and vigil. Kaya ang procession po, suruta, ang hali digdi, mabalik po digdi. Mabako na po sa Pierre at Diretso. Ang procession pa Pierre, sa aga na po gigibuhon na aga na amay. So bago po ang misa. So, not na mababa, si Padre Jesus Nazareno, procession na siya pababa, tapos madiretso po sa iyang sakayan, tapos si Ina, madiretso po sa baba man para sa Santa Misang alas 4. So yan po ang pagbabago na sa tuyang ginibong mo niyan na hapon. So
Yung man lang po, dahil naman akong may saro pa ako kuta, pero nalingawan ko. So, yan ang po importanteng informasyon. So, salamat po sa Indo. Ma-procession po kita. Ngunyan na hapon. God bless. Magururang man ka mo. Si pangajitang maramdaman ni Father Seb, so gusto niyang sabihon, no? Anyway, matindog pong gabos. Ang kaguranglan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Makidog upang mapayos pagagandang bendisyon. Andamon na Kiberin Maria, ang aking Diyos, nagtubos sa katawuhan. Papagyaman niyo kamukan sa iyong mga balaog. Amen. Inako nindo ang kaktaon ng buhay, huli kay Maria. Magdali ko maugma sa iyong namumuto na pangataman. Amen. Napadigdi ka mo sa pagugma sa kapistahan ni Maria. Mapano ka mo kang kugmang ka Espiritu, as kayong mga balaw sa idong ero ka na ding sagkod. Amen. As ibigay sa malugod ka mo, as sa idong mga pamilya, kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, pati ni Espiritu Santo, Amen. lakaw ko mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Di po ka magali sa tukawan, tamabindita po ako sa sendo. Nakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus naroon sa mga